Limited face-to-face classes sa sekundaryang level, pigpunan na sa sarong pampublikong eskwelahan sa syudad ni Naga. Uyaan report. Dawa maugma kinakabahan na sinigwang dikit na pagkahadit ang grade 12 student na si Leyan sa primerong aldaw kan pagbuelta kan limited face-to-face classes sa Carolina National High School. Sa almost years na po kaming din nakakabalik sa eskwelahan, nakabalik man po giraray. Mas nakakanood po kaya sa eskwelahan kaysa sa harong. Dakulan tabang man ini para kay Junel. Minuli ta mas madali subot siyang makakasabay sa leksyon. Ano po sir, makakanood po nin tol-tol kaysa po sa module na masakit po kaya. Tadi mo man po aram kung tama si solo mo lang pong answer. Doon po nakakahapot po sa maestra. Pirasa na sindaleya na si Junel sa 150 estudyante na naging parte kan primerong aldaw kan limited face-to-face classes. 12% kana sa 1,351 estudyante kana sambitan ng eskwelahan puon grade 7 hasta grade 12. Sigun kinida Ebora, principal kana sambitan ng eskwelahan, fully vaccinated na ang gabos na estudyanteng kabali digdi, asin piga asigurar ninda na nasusunod ang health protocols durante kan klase. Very successful po na marami. Una, naihanda po naming mabuti ang aming paaralan sa first day of classes na ito. Then, ang aming mga mag-aaral ay nakaranas po sila ng, nag-undergo po sila ng simulations. So, handang-handa sila. Actually, I'm a little bit emotional, especially during the flag ceremony kasi we prayed for this. Piglalauman man kan eskwelahan na madudugangan pa ang numero kan mga estudyanteng maralaog sa saindang limited face-to-face classes sa masurunod na semana. Kaibanan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.